hands, Kuturna water must be left into the Arghya Om Govindaya Namaha. Devata Prarthana. Pray to your Ishta Devata. Ata Ishta Devata Prarthanam. Tadeva Lagnam Sudinam Tadeva Tarabalam Chandrabalam Tadeva Vidyabalam Daiva Balam Tadeva Lakshmi Pate Tengri Yugmam Smarami. Kantanada. Ring the auspicious bell to begin the vrata. Ata Kantanadam. Magamartam tu Devanam Gamanartham tu Rakshasam Purve Ghantaravam Tatra Devata Vanalanchanam Iti Kantanadam Krutva. Bhushati. Pour 1 Udarna water on the floor. Put kumkum and turmeric. Smear the floor for Bhushati. Bhushatihi. Uttishtantu bhuta pishachaha. Ete bhumivarakaah. Ete shama virodena. Deva karma samarabhe. मैं 5 डिसाइड अच्छा होगा तो सब अच्छा है मुझे कौन लाइसान को अच्छा है तो हेल्थ अच्छा है अग्नि को अच्छा है तो एति श्याम विरोधेन देव कर्म समारभे प्राणायाम chant Om thrice and perform pranayama exhaling from right nostril and inhaling through left ata prananayamya Om Pranavasya Parabrahma Rishihi Paramatma Devata Devi Gayatri Chandaha Pranayame Viniyogaha. Do it from the left, do it from the right. Do it from the left, do it from the right. Do it left, do it from the right. Om Janaha Om Tapaha Om Satyam Om Tatsavitur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yo Nः Prachodayat Om Apo Jyotiraso Amrutam Brahma Om Bhurvassuvarum. Sankalpa. Take flowers and akshata. Close with your left hands and keep both hands on your right thigh. Ata sankalpya. शुभे शोभने मुहूर्ते आद्य ब्रह्मणः द्वितीय परार्धे श्वेतवराह कल्पे वैवस्वतमन्वन्तरे कलियुगे प्रथम पादे जम्बूद्वीपे भरतवर्षे भरतखण्डे अस्मिन् वर्तमाने व्यावहारिके चान्द्रमानेन प्रभवादि षष्टि संवत्सराणां मध्ये श्रीमतौ. Tell the name of the संवत्सर. संवत्सरे दक्षिणायने वर्षऋतौ भाद्रपदमासे शुक्लपक्षे चतुर्थ्यां वासरः वासरस्तु वासरयुक्तायां शुभनक्षत्र शुभयोग शुभकर्ण एवं गुणविशेषण विशिष्टायां शुभतिथौ मम उपात्त समस्त दुरितक्षयद्वारा श्री परमेश्वर प्रीत्यर्थम् अस्माकं सहकुटुम्बानां क्षेमस्थैर्य विजयवीर्य आयुरारोग्य ऐश्वर्याभिवृद्ध्यर्थं धर्मार्थ काम मोक्ष चतुर्विध फलपुरुषार्थ सिद्ध्यर्थं विशेषेण समस्त मंगलावाप्यर्थम् इष्टकाम्यार्थ सिद्ध्यर्थं मम इह जन्मनि पूर्वजन्मनि जन्म जन्मान्तरेषु समस्त पापक्षयार्थं चिन्तित मनोरथावाप्यर्थं पुत्रपौत्र धनकनक विद्याजय वस्तुवाहन अष्टैश्वर्य प्राप्त्यर्थं वर्षे वर्षे पूज्यमानाम् एतद्वर्ष प्रयुक्त श्रीवरसिद्धिविनायक देवतामुद्दिश्य श्रीवरसिद्धिविनायक देवता प्रीत्यर्थं कल्पोक्त प्रकारेण यावच्छक्ति ध्यानवाहनादि षोडशोपचार पूजा
पूजां करिष्ये. Offer the Pushpakshata to God. Kalasa Puja. Apply sand paste on 4 sides of the Netrambake Devi नारायणी नमोस्तुते. Shri Mahaganapataye Namaha. Haridra Kumkumachurnam Samarpayami. Sindhu. Offer bromelian to Ganapati. Ata Sindhuram. Yugmam samarpayami. Om Sarvasiddhipradaayakaya Namaha. Durva Yugmam samarpayami. Om Kumaragurave Namaha. Durva Yugmam samarpayami. Shri Varasiddhivinayakaya Namaha. Durva Yugma Pujam samarpayami. Mantra Pushpam. Chant Mantra Pushpam and offer Pushpakshata. Ata Mantra Pushpam. Pushpanjalim Gruhanesha. Bhaktanamipsitaprada. Vigneshwara Virupaksha. Sarvadevamaya Prabhu. Malati Mallika Jaji. Padmamandara Chambakaha. Bhaktyarpitam maya deva. Gruhana kusumanjali. Dhata purastadyamuda jahara. Shakra pravidwan pradishascha palaprada. Pradakshinam karomi tvam. Sarvan kaman prayachya me. Namaste Vigna Samhartre. Namo Bhaktepsita Prada. Namaste Deva Devesha. Namaste Gananayaka. Yani Kani Japapani. Janmantarkrani ja. Tani Tani Pranashyanti. Pradakshina Pade Pade. Papoham Papa Karmaham. Papatma Papa Sambhava. ಸಿದ್ಧಿ ಬುದ್ಧಿ ಗಣಪನೇ, ಹಾಡು ಹಾಡುವ ಗಣಪನೇ, ನೃತ್ಯ ಮಾಡುವ ಗಣಪನೇ, ಆರೋಗ್ಯಕರ ಗಣಪನೇ. ಸಿದ್ಧಿ ಬುದ್ಧಿ ಗಣಪನೇ, ಹಾಡು ಹಾಡುವ ಗಣಪನೇ, ನೃತ್ಯ ಮಾಡುವ ಗಣಪನೇ, ಆರೋಗ್ಯಕರ ಗಣಪನೇ. ಸಾರೇ ಗ ಮ ಪ ದ ನಿ ಸ ಸ ನಿ ದ ಪ ಮ ಗ ರೇ ಸ. ಜ್ಞಾನ ಕೊಡುವ ಗಣಪನೇ, ಬುದ್ಧಿ ಕೊಡುವ ಗಣಪನೇ, ಶಕ್ತಿದಾಯಕ ಗಣಪನೇ, ಒಳ್ಳೆ ಜೀರ್ಣ ಕ್ರಿಯಾ ಗಣಪನೇ. ಜ್ಞಾನ ಕೊಡುವ ಗಣಪನೇ, ಬುದ್ಧಿ ಕೊಡುವ ಗಣಪನೇ, ಶಕ್ತಿದಾಯಕ ಗಣಪನೇ, ಒಳ್ಳೆ ಜೀರ್ಣ ಕ್ರಿಯಾ ಗಣಪನೇ. ಸಾರೇ ಗ ಮ ಪ ದ ನಿ ಸ ಸ ನಿ ದ ಪ ಮ ಗ ರೇ ಸ. ತಾಯಿನ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಗಣಪನೇ, ನಾದ ಕಲಿತ ಗಣಪನೇ, ವಿದ್ಯೆ ಕಲಿತ ಗಣಪನೇ, ಎಲ್ಲ ಬಲ್ಲ ಗಣಪನೇ. ತಾಯಿನ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಗಣಪನೇ, ನಾದ ಕಲಿತ ಗಣಪನೇ, ವಿದ್ಯೆ ಕಲಿತ ಗಣಪನೇ, ಎಲ್ಲ ಬಲ್ಲ ಗಣಪನೇ. ಸಾರೇ ಗ ಮ ಪ ದ ನಿ ಸ ಸ ನಿ ದ ಪ ಮ ಗ ರೇ ಸ.